Jewe nitwa Tuyisenge Willy, nkaba nserukira ishirahamwe Société Sovap, Société pour la valorisation de la banane, ishirahamwe ryiyemeje guhesha agaciro igitoke n'ibisigarizwa vy'igitoke. Muri iki gitoke turakora imeshe, hanyuma turahinguramwo ifarine y'igitoke ishobora kudufasha kuronka bino bitumbura mubona. Hanyuma muri kwa guhesha agaciro ibisigarizwa vy'igitoke duca dushobora kujishamwo izi kapo mubona. Izi kapo mubona tuzikora muri irya migozi y'igitoke nyene iba yasigaye mu turiko turarondera ama fibres ashobora kudufasha gukora izi mèches. Umugambi twawutanguye ku mwaka uheze, twawutanguye no kuvuga mu kwezi kwa kane ko mu 2022. Turamaze kwironkera abakiriya kuko à part yuko dushobora kuba tumaze kubihereza ababanyi bo ngaha hafi, na hariho n'iyindi salon de beauté dukorana nayo ya hariya i Matana. Abakiriya turashobora kubaronka, mugabo ikibazo dufise naka turonka production ntoyi. Ubundi bwobwo abakiriya bari bahari bavyifuza. Twatanguye dukoresha uburyo butoyi bwo kugira ngo turabe vy'ukuri ko ico gikorwa gishoboka. Ntitwari bwatangure gushira ku isoko kuko twabona yuko bidakunda ko dushobora gusatisfeza la demande. Duca dutangura gukora nyene udutumbura kuko twabanje kubona ko ifarini ivamwo mu gitoki. Twatanguranye rero agatahe gatoyi gatoyi cane. No kuvuga jewe ubwa mbere iciyumviro, narasavye igitoki muhira kimwe, igitoki c'amahera 5000. Hanyuma ndagica, ndagiciye, nca ndakigira kubwo bushakashatsi, ndabona ko nkuyemwo ifarine y'igitoki. Hanyuma rero nca mbona gutangura kudemara buke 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 buke, nca ndarondera abandi bantu dufashanya, aribo baba mubona turi kumwe ngaha. Hanyuma duca turashiramo agatahe gatoya, no kuvuga twatanganye nk'amafaranga ari moins de 200 000. Mugabo financement ya PAEEJ yagiye kudushikira turiko turaba amafaranga angana nka 500 000. Ubunye novuga ko igikorwa kiriko kirasa n'icavansa neza, kuko imbere yaho tutararonka ingurane twarakora menshi, mugabo twakora iy'ubwoko bumwe, ibara rimwe. Mugabo aho tumariye kuronka iyo ngurane twarashoboye kongeramwo ayandi mabara, twashoboye kongeramwo ayandi mabara. Ivyo rero bica biraboneka yuko dushobora gushishikara dutera imbere. Ubwa mbere na mbere PAEEJ imaze kuza ikadushigikira, vyarashobotse ko iciyumviro cacu kigera kure. Vyaciye bidufasha kugira publicité au niveau national, baramenya yuko hariho imeshe zikorwa mu gitoki. Niyo ntarashobora kuzishikana mu ntara zose, ku bwa PAEEJ narashoboye kumenyekana, izi mèches zanje zirashobora kumenyekana. Nk'ubu mpereye nko ku kwizi bitumbura mubona, ubwa mbere nko ku kwezi twebwe twashobora gukora tukinjiza amafaranga novuga nk'ibihumbi nk'200 mu kwezi, kuko ntitwari dufise uburyo buke. Mugabo uno musi kubw'ingurane ya PAEEJ ku kwezi ndashobora kubona ko 600,000 bishobora kwinjira.